Nah, mudah-mudahan di sekumpul ini jangan hampir batahlil seminggu 2 kali, malam Jumat, malam Senayan. Nangka kaya mengganti Lailatul Ijtima. Jadi kalau bahari sebulan sekali, wayah ini sebulannya 8 kali. Mudahan nang mati-mati samunyaan kalekekan ketawa dalam kubur, kenyamanan, keimungan, kesenangan dikirimi oleh nang berapa ribu ini, kada kawa dihitung orangnya berapa ribu. Berapa ribu nang datang nih? Siapa nang mengundang? Wallahu yad'u, Tuhan nang mengundang. Itu dalilnya. Nah, ini diantaranya alaikum bil jamaah fa inna yadallah ma'al jamaah. Untung berada guru-guru kita, pula warga kita, ya kan? Untung. Sebab dalam doa itu semuanya ada wa qarabatina, ada kerabat kita, pula warga kita. Adanya kita hadir, semuanya pula warga kita nang mati-mati dapat kiriman. Karena kita hadir, sebab doanya wa qarabatina, artinya kerabat kami nang 4 batang. Lamun kita kada 4 batang, tertinggal di dalam qarabatina. Kasihan kalau warga nang mati-mati. Nah, ini diantara keuntungannya. Ini gawian ahli sunnah wal jamaah. Nang perlu dicatat hari ini disampaikan, apakah dalilnya kita ini melaksanakan ijtima, baca yasin, tahlil, doa arwah dan sebagainya, bersedekah, sebagaimana ini malam kita insya Allah membaca riwayat hidup Habib Ali, karena Habib Ali meninggal tanggal 20 Rabiul Tsani, pas hari ini di Solo. Orang malam ini kita tahlilnya. Apakah dalil ahli sunnah wal jamaah mengadakan ijtima, baca yasin dan tahlilan dan bersedekah dihadiahkan almarhum? Nah, dalilnya pertama dalam Al-Quran, walladzina yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Itu dalil pertama. Artinya orang-orang ini membaca doa, ya Allah ampunilah kami dan bagi saudara kami yang sudah berdahulu dari kami. Yang berdahulu artinya yang mati terdahulu. Jadi nang budi mendoakan lawan nang terdahulu mati. Berarti amal-amal nang hidup sampai lawan nang mati itu Quran. Itu harus dicatat itu. Satu dalil Quran. Ya kan? Yang kedua, orang baca yasin, batahlil, bersedekah, amal soleh kan itu kan apa? Nah, amal soleh. Apabila amal soleh, nah itu. Wal amalus solihu yarfa'uh. Amal soleh Tuhan mengangkat. Nah, apa arti mengangkat? Membalas. Apabila membalas sampai kada. Hah? Ikan mengirim surat kah? Lalu ikan balasnya sampai kata. Amalnya kada sampai mau membalas. Nah, dan lagi dalilnya wallahu yudha'ifu liman yasha. Allah Ta'ala mengganda-gandakan amal orang yang dikehendakinya. Jadi kita baca yasin dapat pahala 1 huruf 10. Tuhan menggandakan yang 10 itu digandakan sekadar niat kita, ujar kita gasan arwah abah, lalu diulahkan Tuhan 10 ulang.
gasan abah. Gitu kita ada kurang. Dalilnya wallahu yudha'ifu liman yasha. Dalil lagi man dalladzi yuqridullah qardan hasanan fayudha'ifu adhafan mudha'afa. Ya kan? Banyak itu dalil yang kita hendak mana dalil. Nah itu banyak itu. Dan lagi dalil yang daripada gawian, tiap-tiap orang mati hukumnya fardu kifayah disumbahyangkan. Ya kalau apabila orang mati jangan disumbahyangkan, apa hukumnya? Bodoh, sakampungan. Mesti sikung ada yang menyumbahyangan supaya sekampungan jangan berdosa. Sedangkan yang disumbahyangkannya hidup kan mati kalaunya. Masih hidup disumbahyangkan cobaan. Jadi kalahnya bupati yang masih hidup suruh berapa sini kita sembahyang maya sarit sirina mensirin sarit berdiam aja bupatinya berdiam tapi kodim lawan anu kapolres di kios ini habis beberapa terak datang menari bawa senjata. Berarti yang hidup menyumbahyangkan artinya mendoakan lawan nang belonjer matinya nih hukumnya fardu. Artinya disuruh ya kalau ya hanya amal yang hidup pada sampai orang mati kenapa jadi sembahyang fardu kifayah ada kalau misalnya fardu kifayahan lagi nyata aja ya ada aja manusia yang memadakan amal orang hidup ada sampai orang mati. Ada lagi dalil nah wa anna sahyakum sawfa yura. Apa gawian nyawa akan nyawa lihat balasannya. Ya kan? Ikan kawin, limbah kawin, bisi anak, ya kan? Nah, mati ikan, lalu si bini tadi, ya kan? Mengadakan tahlilan. Anak ikan mengadakan tahlilan, ya kan? Niatnya dasar ikan dikubur. Nimina umanya si anangnya bini lah ikan. Nang jadi inya tah jadi bini ikan kalau bakasnya bagawi rontunya, ya kan? Mbak ikan mana ini? Ulun terima anak pian, ya Allah. Berarti wa anna sahyakum usaha kita kita berusaha kawin ya Allah. Nah hasil kita berusaha ya bini ini membalas kita apa salahnya usaha kita Allah. Nah anak orang pulang ikan tahu aja usaha kita lawan umanya pokoknya anak yang ini usaha kita. Jadi usaha kita sampai kita jadi nawa anak seakun sopayuro iya itu dalil kita Ahlussunnah Jamaah nawa alaisa insan illa masa'a itu pun dalil kita Ahlussunnah Jamaah. Lalu misalnya bukan babini bukan beranak tapi kita ini bakal kawalan atau mati kita. Nah ini kita bakal awal tadi usaha kada lalu awal tadi mengirimi itu ngarannya karena ada hubungan bakawal lalu inya mengirimi berarti hasil usaha kita juga usaha kita bakal kawalan kita ini wa anna sa'akum sopayura lawan wa anna sa'insan illama sa'ajuan itu ngarannya itu ya kan? Nah ini supaya harus dicatat nih supaya dicatat walhasil beruntungnya kadada lain Ahlussunnah wal Jamaah ini gawiannya wa anna hadza sirati mustaqimah itu jalannya Rasulullah SAW. Rasulullah pada suatu malam kadada di rumah Abu Hurairah ini menunggu kadada keluar Nabi lalu takuni nang sikung rumah sini kadada sini kadada mereka Abu Hurairah ini berganangan di mana Nabi kadada musia diculik kurang musia dibunuh orang apa
orang Kristen mencari restu kemari sekali mata ke atas melihat cahaya. Nah cahaya di atas, cahaya itu timbul dari bawah, lalu dilihat dicariinya pintangannya tuh sekalinya pas di kuburan Baki Ilgorkot. Cahaya itu naatnya mesti Rasulullah di sini. Waktu itu kuburannya sudah dipasang regol. Tiap regol kan berpasang fondasi. Abu Hurairah ini daripada hendak mendapat Nabi, bawah fondasi itu dilobangi. Lawan mata ada bisi alat lawan tangan. Jadi tangan ini diulahnya dikarikakan ke tanah, tangan dikarikakan ke tanah, bulah luang, bulah lobang, sehingga awak kawa masuk, kawa menyebelah, lalu sampai ke Nabi. Kadawan menagur, Nabi Muhammad berdiri di atas di iga kubur berdiri, lalu diperhatikan oleh Abu Hurairah. Nampak gawian Nabi. Waktunya tengah malam, Nabi Muhammad berdoa minta ampun lawan Tuhan untuk dirinya dan untuk nang mati ini dan untuk semuanyaan muslimin muslimat. Di mana sih membaca doa itu? Di kuburan. Berarti Nabi itu mendoakan lagi hidup kepada yang sudah mati. Berarti Nabi itu melaksanakan ziarah ke kubur. Iya tak? Nah inilah ilmu-ilmu yang harus dicatat sebagai askar pembantu akal kita untuk melawan musuh-musuh akal.